59, cuando tres hombres valientes forjaron un buen plan, con respeto y con coraje, de noble corazón, fundaron un pueblito con orgullo y tradición. Don Candelario Aguilar, de mirada firme y fiel, lideró con gran temple como todo un coronel. Le habló a don Francisco, hombre serio y servicial, pa' que unieran su palabra en un sueño sin igual. Y no tardó don Ángel, Guevara era su apellido, se sumó con voluntad, entre montes y caminos nació Tonalapacín, con gente trabajadora que lucha hasta el fin. Cada 3 de noviembre, fiesta grande hay en el cerro. San Martín de Porres cuida al pueblo desde el cielo. Con ferias, danzas y rezos, la unión se hace notar. Y el calor de su gente no se puede comparar. Montañas lo rodearon y el sol al atardecer pinta cuadros de esperanza que no dejan de crecer. La tierra que vio nacer a paisanos de verdad, que aunque anden en el norte, la llevan por donde van. Gracias a aquellos hombres que sembraron libertad, el pueblo tiene historia, tiene fuerza y dignidad. Con este humilde corrido me despido sin rencor. Que viva Tonalapa, su gente y su fundador.